Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan aninita, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagrigat gayam ti agayat iti adda mabalin na. Nang runa pay, tasaan akayat ti ina ti nakiayan ayatak. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni pagayam aninita dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Intun maminsan, saya atom ti panaglabam. Diyak kaya ti kas ti panaglabam. Anya ti naramid mo, tanaangot ti linabaam. Kuha, mama. Di nakmanawagan iti mama. Saan ka kayat ang manugang? May sakala ang waitress. Kanayon ka apang pangagan ngam nagpuskul at talaga ti rupam tadi ka mangrik na. Numabalin, pumanaw kan, tasaan asikati kayat ko apara iti anak ko. Awan ammo matao, aglabala ang di mo pay ammo, ultimo agluto, di mo ammo. Sige na, ana. Sursurwag ti agluto kan aglaba. Peste! Di nakawagan itinanata sa anak pa'y abakat! Ma'am, kunam kanyak, gaputaday tati may parbang. Kan maysa, kayat ko apumanaw kan di ti balay ko. Nasana si kati kayat ko aparay ti anak ko. Mas daawak ngamin kan ka? Tasaan kayo pa'y anagkalay sa iti anak ko? Ngam simurot kan kuana? Nanita, anya ka diti parikot? Apa nagsangsangit ka? Saan ka nagsangit? Madlaw mo ta nagsangsangit ka. Apay? Kuha. Awan, Kardo. Sigurado ka? Uwan. Awan parikot ko nakmat. Kardo. Talaga ka di nga iayatan na. Apay? Agdua-dua ka? Nga ora insangpat kan diti balay? Agdandanatan ka sa kasawa. Ngamdakkel gayam abidot, Kardo. Saan tapay ang nagkalaysa? Iso asaan arumbang asimuro takkan ka. Sana bali tagkalay satan iti mabiit. Panagkunam ka di, kat naragsakta no kalaysata. Katuan tagayan ayat tangarod. Malaksid di ay ayatan. Ay ayatan ka unay. Ngam talaga abidot ti kasti nga naramit ta. Saan arumbang asimuro takkan ka dito'y balayo. Ta saan tapay ang nagkalaysa. Anyang roti kaya't mamapasama. Agawid akon iti balay mi. Agsubli akon iti trabaho iti restaurant. Anya? Kan maysa. Saan nakakayat ni mamam aparakan ka. Agkakasakit ti panagsasaw na kanya. Imparupa na saan nakakayat aparakan ka. Kat
Kaya't naapumanawak ditoy. Anya? Sana sa isaya atin naapumanawak. Sana bali. Tasaan tamat anak kalaysa. Saan na mabalin ni Nita? Saan ka pumanaw? Mama, saan na mabalin na pumanaw dito'y balay ni Nita? No diyo kaya tapara kanyak? Saan laan? Basta jak kaya pumanaw dito'y. Talaga gaya makayat nakadadaulan day ta babae. Anya ti motibo na takas tatimbagbagana. Anya? Anya timbagbagana kan ka. Amangan mo't no baliktad timpulong na. Kinasaritak laang mo't asaya atan na ti trabaho na. Mas daawak kan ka, Cardo. Noan niya launay tinagustuam iti day a waitress. Awan lang arudan adal na awan pa'y amuna trabaho. Mama, Ay, adakan ka no asino ti patsem. Ngamsyak, pagsayaatan na ti panang dinlaw ko iti trabaho na. Awan pa'y nasayat nga ramid na. Doble trabaho amin agaraw na. Mabwisitak. kinasaritak ni Mama. Kat kuna na pagsayatam lang ti imbagana. Juan Cardo, nangag ko ti panagsarita yo. Naglawag anangag ko amin ng imbagana. Nenita, Panagkunakat na saysaya at no pumanaw akon dito eh. saan ka pumanaw? Nalablabas pa'y ngam katulong ti kayarigak dito balayo. Nang runa no awan ka. Ngam awan anyaman na kanyak. Tijak kayat. Iparparo pa ni mamam ti kinababak at tao. Asa anak amay karikan ka. Tamay sa aklaang awaitress. Anya? Pasensya kan karto. Ngam sa anak ang martir akas iti daduma. Nga ibantay da ti bagida iti katugangan da. Nga uray kanayon da ang masaksaktan. Nenita, Di na kun malaptan, karto. Ninita. At damot imot mo da kalabakpak. Papanamngay. Di mo ibaga panawan na kon. Anya ti sasawam sendong. Pumanaw ka din? Kasanon ti relasyon ta? Anya, salawasaw. Oh, Ninita. Di nakpanawan. Cardo? Nakita ti panangarakot ni Sendong kaninita, Cardo. Ha! Makita mo ti aramid day ta babae? Nakirelasyon ka ni Sendong? Daytoy mat. Ano ko? Uray may sakla ang awaitress. Ngam sa anak asisikarudan. Di ka agar aramid iti istorya sendong. Taiti ka man, awan relasyon ta. May sana ang tinayat ko. Kan napudno akan kwa na. Iso adi ka mang dadaal. Nalaing! Nalaing! Imbaga lang arodan ni Sendong at da relasyon nyo, ita, ilibak mo pa'y laan. Karto, addakan ka no mamati ka. Ngam uray pa'y saan ka mamati. Awan matlat serbina. Ano yung bagman ta nagsubli kay ti trabaho, Ninita? Wansay, kat agyaman ta inawat dakpay. Apay kit din asaan. Kasapulak ti kwartas eh. Kayat ko ti makaurnong ta agadalag. Nagrigat gayam ti awan adal na. Agadal ka? Wansay, ngamnas kan nga agurnongak pay. Urnongak ti matgadak iti restaurant yo. Sige. Nasayaan mo ka, Star. Agyaman akmanan iti panangawat yo kanyak diti restaurant yo. Sir. Anya ti kaadam diti restaurant, Cardo. Gapot naman no alawasin na di ka nakita. Sa anak ama ikarikan ka. Iso asaan na kun asar sa rungkaran dito eh. Nenita, pangkasim. Agsubli ka na di balay. Diyak kayat. Agtrabaho akta kayat ko ti makaon. Saan na ka di kailin? Cardo. Agsapul kan itibak ng apakiayan ayatam. Anya? Maawatak ni mamam. Agmay may saka nga anak na.
Iso ati kayat na. Daytay padayo abak ng ti maasawa. Saan akas kanya? Nenita, laglagit mo kuma. Ay ayatan ka. Ket saan tungag baliw ti panagayat ko kan ka. Nagwapo ti nobyong nanita. Kanbak ng paigayang. Wen, ngam narigat ti makirelasyon itibak ng Gina. Kanayon da nga iparupakan ka ti kinakurapay mo. Wan, ngam saan niya amin. Wen, husto ka. Malas laang ta tinatumpungak kat matapobre. Kat, kasano nga rodan ti ayan-ayat yo? Anya nga rod ngay. Narigat mat nga ipilit ko ti bagi kadakwada. Saan mat ati inaan ti pakirelasyonan? Wen, ngam sa anak matla na ragsak. Gaputa ka na yun nga iparupa ti inana sa anak amay kari iti anak na. Iso asa na balin? Nalapit asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ilaban nyo ti ayan-ayat yo. Taka mo, Gina. Basta ti ada iti panunot ko ita. Kat ti makaurnong. Lipatek pailaang ni Karto. Tanalapit. Saan asyak ti panakan kwa na? Namin, nakurapayak laa. Apay nga may kadito'y dagos ko. Kan apay day tabag nga igam mo. Dito ko nagnaid. Anya? Adan nakam ko. Ket jak kayat ti paiturayan ken ni mama. Anya? Kayat na ngagkalay sa kami ti anak ti gayem na. Ngam jak kayat. Karto, Pangasim ni Nita. Agnaid akong dito dagos mo. saan ang mabalin? Agawid ka na. Jak kaya't ti makidanakan ka. Ta saan tapay ang nagkalaysa. Nenita. Husto lang timbaga ti inam kanyak. No apay asimmurutakkan ka. Kat saan tapay mata ang nagkalaysa. Iso ang mabalin ka di. Ilintag ta ti madi nga inaramid na. Agawid kan. Taday ta ti maiparpa. O anyangay, kumusta ti panagadal mo? Ay na, nagrigat, Gina. Agtrabaho ak dito restaurant. Kalpasan na, agad-ada lakpay. Saan na bali tas si kantumat lang ti maisagot iti dayta. Uwan katsi ka, mabalin mo mat nga ituloy ti panagadal mo Uray kayat ko. Sana mabalin. Gaputad damat ating ko pagad-adalok. Isulangan ati ag-eskwela. Kaasim. Sa bagay ngam siyak ngamin. Adaanan iti pamilya dagiti kakapsat ko. Kan nabayagan api musay ti ama kan inami. Iso asyak, nakakaam mo akon iti biyag ko. Ay, kasta gayam. Ala, Gina, agtrabaho tan. Kababaing kinibos, nagsarsarita talatan dito Ay na, maladawak samatan iti umuna ang subject ko. Ay, naladawak ngamin ang nagriing itay. Gapo siguro iti banok ko. Iti masamat ko. Ni Karto. Adda kakibkibin. Masikog. Aday tatan. Nenita? Karto. Honey, asino ka di? Iso ni Nenita. Nenita. Iso ni Carol. Asawa. Asawan? Hi, Nenita. Sika ka di tayo istoryaan ni mama nakarelasyon idi ni Cardo? Ha? Sige. Inakon. Maladawak iti klasik. Sige. Apay akastoy. Masairak iti nakitak. Addan asawa ni Cardo. Sana mabalin apa-apektaran ako. Linipat ko ni Cardo. Katakdirak dayta.
Naimbag tanalpas kon ti oras ko di restaurant. Iso adim magasa kon dito'y dagos mo. Agyaman na ka. Imbagam masakit ka. Iso adi ka makastruk. Kaday tati imbagak ka ni boss. Gina, Kumusta ti Riknam? Anya ti sakit mo? awan sakit ko. Ngam kayat ko lang nga da makasarsaritak. Isong inayaban ka. Iso asaan ka na simrak iti trabaho? Wan, enton bigatan na sumrak. Apay ka di ngamin. Amom ka di. Nasabat ko ni Cardo. Kat adda ka kinkinibin na amasi ko. Ha? Inyam amo na kanya. Kat asawa na ka na. Anya? Apay ang nagsakit arik na agdayta, Gina. Di amo ka linipat ko. Apay ang masakta nagkakastoy. Nalabit, aninam-namam nga agsinubyan kayo, pay. Day talaang, tasaan ang nakauray. Gina. Ngamamom ka di. Basol mo matlaan. Ipilpilit na tibaginakin ka. Ngam di mo matkayat. Itata ng asawan iti sa bali? Agsangit-sangit kan? Gina. Talaga kiti asan ada kayo ti agagasat. Iso nga concentrate ka laangan iti panagadal mo. Kastamutin iti trabahom. Gina. Hindi ka nagsangit kasta. No talaga ada kayo tinaikar iti tunggal maysa. Saan kumaan ang asawa? Iti sa bali. Anya te orderyos, eh. Nenita, Kumusta, Cardo? Nenita. Ayan ti asawam. Apay adi mo ka doon. Awan. Oh, apay man. Saan kami nga kinkinawatan? Kanayon kami nga agapa. Sana ka naragsak yung kuwana. Anya. Selosa ni Carol. Ngam asawa mo. Nagkalay sa kayon. Nagbabawi ako ng ikalay sa kang kuwana. Awanin mabalin mo. Asawa mo. Kat awan sa baling aramidan nyo. No di ti mangurnos itilinangan nyo. Nenita, sikala ko mantin kalay sa. Di ka agsaw iti kasta, Cardo. Addan asawam. Kat iso ti ipamaysa. Iti agdama, itultuloy ko pailaang iti panagadal ko, Mr. Lonely. Ket ni Cardo, umaylata iti restaurant a pagpapaayak. Umay na yabkas ti surun na iti asawa na. Saan na panagaya ti marikriknak para kini Cardo, no di kat imbilang ko anasingad agayang. Agyaman ak iti panangidrama yo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Ninita. Agyaman kami mat pagayam Ninita iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Ti sakit tinakam mo iti ina ni Cardo, kat iso tinangiduron ken ka, tapno ragpatem, ti arapaap mo iti bihag. Ituloy mo ti agadal, nga uray pa'y agtrabaho ka. Kat dayawan ka iti dayta, pagayam ko Ninita. Ituloy mo ti aggagat, kan igaed mo latta ti panagadal mo. Agingga, amaragpat mo, ti arapaap mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan Ninita, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos ken insurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.